finagalo i le Atua ma mafaufau atu i lenei vaiaso, o le a se upu e tatau mo tatou, se mea o manaomia e tatou. Praise the Lord. E ui ia na afea e soo e failauga, ia o lou lava manatu e fou pea le upu a le Atua ia oe ma au i lenei taeao. Faapena ona faamalosia o tatou olaga auauna i le Atua, faapena ona tatou tuuina atu le tatou galuega ia te Ia. Ou te manatua lava le taimi na fai ai tatou ground breaking. Sau ai le tina taofi i le tatou fanua. Tu lana suo, alu loa taofi lona fale. Mai ia lena taimi e oo mai le taimi nei, e le i toe oo mai lava le tina i totonu i i. Ae o talitonu o ia lena na totoina se mea lelei i o tatou loto. O ia na faataua le fanua lenei. E foi nisi o outou o lo o alaala mai ua leva na galulue. O lo o taupati pea. O lo o seu lava le manu ma tanae le galu. Ina ia aumaia le malosi. E manatua pule ae le manatua faalaeo. E manatua se mea lelei na faia e le isi tagata mo oe ma au. O lau mataupu lenei taeao, o le Ekalesia Foai. O le Ekalesia e foai. Aua ou te iloa e i ai tagata na latou foaia ma galulue i lenei fanua. E tafe pea lena mea i lou loto ina ua ou toai mai totonu o le galuega lenei. A omai nisi o tatou tinā mai Samoa galulue nei. Ua momoe mai tiasa, o le latou tatalo foi lea. Ina ia manuia oe, manuia. Tatou te le faasea i e ua ese. Tatou te le faasea foi i e ua faiilagi le latou folauga. Ae o le maa na togi, o se suauu lelei na e manogi ia oe ma au i so o se aso. So o se taimi e te ui mai ai i luma i o le aualatele, e te lagona lava lena manogi. Aisea? O lo o manaomia e le Atua se fale tapuai. Lea ua tatou vaavaai i ai ua tau uma le tatou logo. Praise the Lord. Ae le gata ai la i ina. Praise the Lord. O le se mea e fai, o se amataga na o se mea fou. Praise the Lord. E aiga o le Atua i lenei taeao, e manaomia lou loto ma lou loto. Fai mai upu a le aposetolo Paulo, ou te manaomia se tasi e tutusa o ma loto i le galuega a le Alii. Ae i ai tagata ua o ese ua tuu atu ia Satani. Amene. O oe la lea alaala mai lenei taeao. O oe lena e te suoina le suo lea. Tatou te limalima faatasi i le galuega a le Alii. Te le o iloa po o le a le umi o lou ola. Ae o lou manatu ma lou loto, pei lava ona taua e le tina ia Taofi ia maua ma Popea, fia vaai ia se falesa. Amen. Masani o le faaaoga e le faifeau le upu faapea, o lou fatu lena, this is my heart. So o se mea e tautala i ai le afioga le auauna a le Atua, o lona loto lena ia oe ma au. E galulue faatasi mea uma mo le atinaeina o le galuega a le Atua. O ia lea ua faavaivai, galue pea oe. Galue pea oe ma au aua tatou talitonu e i ai le taimi e taui ai oe le Atua. Praise the Lord. E i ai le taimi e taui ai oe le Atua. Pei ona ou fai atu i lenei taeao, e i ai tagata na amataina sa vaai mamao iā oe ma au. O lau vaai foi o outou alo ma tatou fanau ia e tutupu ae. O i latou na latou te seleseleina le mea lea, pe a tu le mea lea tatou te naunau i ai. O le mea la e tatau ona tatou faia, ia faatele lou fatu. Amene. Leaga o le tala na a Tavita na fai auauna a le Atua, fai mai fomai ua tele lona fatu, ua fefete ae fai mai Tavita i auauna a le Atua, ou te manaomia le faifeau faapena e tetele ni fatu. O ia ma umu popea faifeau ia i. Praise the Lord. Amene. Tatou vaavaai ai lenei taeao i le lui o le faifeau fai le matou vasega. Aisea? Tele le fatu. Amene. Praise the Lord. O le fua e te lulu, o le fua foi na e te selesele. A itiiti lau foa, e laitiiti foi lou taui. A tele lau mea e lulu, e tele foi le mea e te seleseleina. O upu na a le aposetolo Paulo o lo o maua i le 2 Korinito mataupu e 9. Lulu saito. So o se tagata lulu saito e manaomia ina ia fua mai saito. Tautino si ou sali loa lenei taeao i toafitu si ana fanau. Faamanuiaga mai le Atua. Praise the Lord. A o mea tatou te manaomia ina ia tatou lulu le saito po o lau foai. O le taua po o le naunau o le tagata e foai i le fuaiupu e 6 ae sau i le fuaiupu e 8 i le 2 Korinito mataupu e 9, o i ina lea e maua ai sau lauga i lenei taeao. Praise the Lord. Amen. Amen. Ia taitasi ma foai, e taitasi ma foai pei ona filifili i lona loto. Aua ma le tiga, aua foi ma le faatauanauina, aua e alofa le Atua i le foai ma le loto malie. A e malie, e te fiafia. A e le malie, na o le ika le mea e maua. Praise the Lord. A o lea fai mai upu a le aposetolo Paulo, ia foai ma lou loto malie. Aua le tiga, aua le faatauanauina. Mai totonu o lou loto, se mea e te foai, pei ona tatou faalogologo i ai i lenei taeao, pe i ai lau tesi pe leai, e sua pea lava le sua. E sua pea lava lau ato. Aisea? Aga o lea e te foai mo le Atua. O le mea foi lena lea na ou avatua se faataitaiga mo oe ma au. E i ai mea na fai e isi tagata, e i ai foi mea na latou mananao ai, ae sa tuu lava ae foai mai le fanua lea. Praise the Lord. Lea la ua tatou tulai mai i lenei vaitau, e manaomia la e oe ma au, ina ia aua ne i faia lau foai ma lou loto tiga, a ia fai ma lou loto malie. Malie lou loto. O au e lua bank, lua credit union. Ia, e leai ni mea i ngā bank. Ae o mea na ua ou faia ina ia faaputuputu ai le oa lea ou te maua. A o le taimi ou te manaomia ai, sau le credit union, sau le isi bank, sau ma le isi bank. O lou agaga lagona ma lau aikia ua ou faia ina ia maua pea ma sua pea lau ato. Aua te faataitaia aua e te iloa pe te mafaia pe leai. Amen. Na maua ma popea e mafaia mea na. Praise the Lord. O le ekalesia e foai, o le ekalesia e fiafia e lulu. Amen. O le ekalesia e foai, o le ekalesia e fiafia e lulu pea le saito. O le mea sili ona taua i lou loto, vaai si au fanau. O latou na, latou te seleseleina mea ia e te luluina. Praise the Lord. Na latou selesele mo latou loimata, na latou selesele mo lo latou. Amen. Lulu pea le saito. E i ai le taimi e tupu ai, a e masalosalo, le kaikai afua mai ngā mea. Amen. Lafo au mea le vai e sau taimi e te maua ai. Praise the Lord. Amene. A o le mea taua i o tatou loto, o lo o naunau pea le Atua ia te oe, ina ia fai mai le Aposetolo Paulo ia te oe ma au, a tele lau lulu, tele foi mea e te selesele. A laitiiti, e laitiiti foi. Na o si tamai mea lava. Praise the Lord. Lei o ke le faaikaika ko ekalesia, a o lou lu'i ia te oe ma au, ina ia toe faaopoopo lau foai i le Atua. Praise the Lord. Faafetai i ofisa o le aoga Aso Sa, ou te le seluselu atu pe ae ua ou vaai i le manaia tele o le tatou tupe lea e maua i Aso Sa uma. Praise the Lord. Ina ia faamalosia o tatou loto pei o upu a le Aposetolo Paulo, a titi lau ulu, e laitiiti foi le mea e te maua. Ae a tele, e tele, e tupu, e ola, e sua mai pea le mea na e te naunau i ai. Ae aua e faapea loa ua le totogia le pili, leai loa se mea e foai mo le Alii. Amen. Ua nofo lava ma ou mafaufau ma ou vaavaai i le manaia o le mea o le alo e galue. Praise the Lord. A e alu e te galue, e te selesele mai le mea na e lulu ai. Praise the Lord. Afai e seasea e galue, e sau foi lau siaki e laitiiti lava. Leai se eseesega o lou galue i le tino lenei ma lou galue faaleagaga. Praise the Lord. E tupu mea i totonu o lau ato, e taumasuasua lau ato, tele o taimi pe afai o oe o le tagata e te foai ma lou loto malie i se mea. Praise the Lord. O le a le faigata o le kovana, a malie le loto o le kovana e mai a o se mea, e aumai ia. Ua nofo ma vaavaai le Malo o Amerika, o se, o se, o se Malo e foai tele, e le gata i tupe, o meaai. Amene. O fomai, e ave i ai le saolotoga e malie ai le tagata e alu e faasoasoa ia meaai po o mai e faapena ona tuuina atu ma ofo atu o latou ola i le tino lenei, le latou foai. O nofo foi ma mafaufau i tsunami lea na uma atu. Na ave foi le fesoasoani a Amerika Samoa i so matou Malo vaivai o Upolu. Mai fea? Foai mai le alofa. Praise the Lord. Faafetai au ia i le Peresetene ua ae sona manatu e ave se meaalofa i si o matou Malo. Te iloa e agasala faapitoa le Minisita mai le faafetai i Amerika Samoa. Aisea? Loto malie. Loto malie. Po o le a lava le faigata o se mea a malie lou loto, oka oka e pei o le selo mea. Praise the Lord. O le mea muamua lena o tatou lauga i lenei taeao, ia malie lou loto i se mea ua e maua. E le mafai ai ona tatou asosi atu i se isi mea, e tatou te naunau i se isi mea, ae o le mea ua e maua, o le mea lena e te saafi ai i luma o le galuega a le Alii. E foai atu e le Atua ia te oe ma au le malosi ina ia tatou ola ma galulue i le olaga lenei. Leai lava se isi e toe vivii pe a oo i le tuugamau. E te oo loa i le tuugamau, e oti lava ma i talitaliaga. E te le toe tulai lava i luga galo taliaga, e te le faatafa. A o le taimi lea e te mai, mafai ai ona e gaioi, sisii ou lima ma e praise le Atua. Amene. Aisea? O lea e te maua ma ou maua le ola ina ia tatou avatu le viiga i le Atua. Amen. Aua e te sau i le falesa e teuteu lou nuu. O le tatou aulelei lea i ai, e mavae ai le tuugamau. O le a le manaia o ou foliga, Valivali so o se mea, e mavae a le ugama. O le malie o lou loto i se mea, e te mafai ai ona e share atu i le isi ou uso. Praise the Lord. O le malie o lou loto e mafai ai ona avaga lou agaga ma lou loto i le Atua i so o se mea e te faia, o le fua e te lulu ma ou lulu, o le mea foi lena e te selesele mai. Amen. Amen. Tasi lava si ou afafine, ae o lou lava manatu mai le Alii, lulu pea e i ai si fanau a si ou afafine lea e tupu ae. O latou na e seleseleina mea ia ou te, ou te faia. Amen. O le, o le mea foi lea tatou te foai ai i le galuega a le Atua, e i ai lou taimi. Aua ne i avea lau foai pei o le foai a Anania ma Safaira, e foai ae gagā isi mea. Vaai ia, e faafetai au i le Atua aua e le o toe tupu lena mea i le vaitau lea tatou te i ai. O lea ua tatou i ai i le alofa tunoa o le Atua, ua ia aumaia ai Iesu Keriso, ae tatou te le o toe maua le taimi lena. Praise the Lord. Ua a pepelo lava le tama, ia, ua pepelo koe foi ma le tiga. Loto faatasi se mea. Fai mai upu a le aposetolo o Petelo, Aisea ua lua loto faatasi ai, ua lua tuua mea o le fanua, ae nanā isi mea, ae aumai isi mea? Ua ou nofo ma ou mafaufau i le, i le tala lea i le tusi a galuega na e taua mai ai, mataupu e lima. O se mea na matua matautia lena mea. Praise the Lord. Pau o le mea la ou te fai ou te faitau atu ai i totonu o le, o le mataupu lea, ua tupu le fefe i tagata, ua tupu le latou mataku i tagata. Aisea? Ona o le oti a Anania, toe sau foi lona toalua o Safeira, fai mai, ua tuu lua loto faatasi e, ua tuu atu e Satani lena mea i lua loto. Fai mai, o lea lava. O le mea ua maua ua oti faatasi. Oti e taimi e tasi. Pau lea o le oti e leai ni pusa oti, e leai se loto. E te iloa le mea lea na fai ai le vavega lea, o totonu o le falesa. Na mai e tele tagata na latou matamata ma latou vaavaai ai, o i latou ua matatau i vavega na faia e le aposetolo. Aisea? O le suafa o Iesu. O le suafa o Iesu na latou faia ai vavega ma ua latou iloa ai, leai e le pepelo lava se isi i le Atua. E ia talanoa le auauna a le Atua i lenei taeao. Pe ke lafi, e iloa lava oe. Pe ke lafi pei o le lafi a le makuamoa e tuu lana fanau i lalo o lona apaau, e iloa lava oe. Praise the Lord. Le aiga o le Atua i lenei taeao, o le Ekalesia e foai, o le Ekalesia e malilie o latou loto i se mea latou te faia. Amen. Tasi le manatu, tasi le loto, tasi le agaga. Aisea? Alofa i le Alii. Amen. Tupu lou alofa e le mafai ona e faagaloina se tasi na agalelei ia oe. Ua ou iloa ma ou mafaufau au ia ma ou vaavaai i faifeau e gasolo mai, tuu atu a latou faamanuia ia te oe ma au, o lena lea e te manuia ma ou manuia ai. Praise the Lord. Aua la tatou te foai mo lo tatou loto malie, loto fiafia i se mea ua uma ona tatou talanoaina e ave ma lea auauna ma lea auauna ma lea auauna. Aisea? Malie le loto. Malie le loto i se mea e fai. A malie lou loto i se mea e te faia, e $100 i aso uma. Amen. Praise the Lord. E ke le o foai la ona o le, o le faatonuga a le auauna a le Atua. A la e te foai, o la e silasila mai le Atua. So o se mea ou te faia i le Atua, ou te sau i lou aiga, la ua uma ona ou faia le mea e alu i ai lea mea ma lea mea ma lea mea. Ou te le sau i i faaesekeni ai lau foai. Amen. O lau recipe lena na aumai le Atua ou te faia pe a ou agai mai lou aiga. Ua uma ona faavasega mea uma e faapena ona ou foai i le Atua, ua uma ona ou faavasegaina mea e foai ia te au ma lau fanau. lau galuega ma mea uma ou te faia, o le kesi i le vaiaso, la ua i ai. Amen. Ia e fiafia lava oe ia Ieova, ona faia lea e ia mea e manao i ai lou loto. Ia e fiafia lava oe ia Ieova, upu o le Salamo a Tavita, ona faia lea e ia mea e manao i ai lou loto. O le a se mea o faigata ia oe? Fiafia i le Alii. Moni lava e te sau i le lotu, ae pei o la e te sau lava e te olioli ma e fiafia. E te lua misa i lea aso, o mai lea aso, ua nofo i tama, nofo i le tina. Amen. Praise the Lord. Momoe le moega e tasi, ae oo mai i, ua eseese mea. Amen. Aisea? Ua leai se mea i pusa aisa, ua leai foi se mea foai mo le Alii. Praise the Lord. Le fanau a le Atua i lenei taeao, faamalosia o tatou loto, ina ia tatou iloa le tagata e tatau ona e foai ai au mea o le Atua. Praise the Lord. Faafetai au ia i le tatou Ekalesia pei ona saunoa le auauna a le Atua e leai ni tatou raising fund e faia. Amen. A o nai mea laiti lava na e tuitui atu ai lou loto ma lou loto i lenei taeao, ina ia faamalosia ai oe ma au le fanau a le Atua, ia fai ma lou loto malie se mea. Praise the Lord. Ae malie lou loto se mea, fafagu mai lava tamaiti i le 3 i le vaveao, e ta le 7 la e tatalo, la e fafagu. Aua ne i ai se tamaitiiti e nofo i le fale ae sala. Praise the Lord. Ae faalogologo mai si au fanau. Ia i ai uma le lotu i le taimi i le aso ma le aso. E i ai le mea na tupu i le 2000, i le 1977. Ua o le ulugalii i le lotu i isi ae tuu le la fanau e moe. A o alu le lotu, e le o iloa e le ulugalii lea, toalua nai tamaiti, o le tama ma le teine. E le o po iloa e se isi lau tala lea. Ua moe la, ua mu le fale, fai le kuka le fafine le tape le ogaga. Na la na tupu mai ai le faalavelave. O le uiga o lau faamatalaga, ia e faia se mea e malie lou loto i se mea e te faia, aua ne i tuua lau fanau i lou fale. Ke iloa le mea ua maua si ulugalii e lua lava si a la fanau. E omai le ulugalii i le lotu, ua leai tamaiti e tolu. Ua feoti. Ke iloa pe iloa e Sister Loi le mea lea ou te tautala atu ai i lenei taeao. Ua fiu la si ulugalii e tali. Aisea? Faatamala. A e malie i se mea, po o le a se mea e faigata i lau fanau, e mafai lava e oe o lau tatalo ma lau oneone. Praise the Lord. E, ou te iloa e au ia ma ou vaai ai i ia mea, o lea ua ou failauga ma ou iloa, o mea ia ua tapenapena mai ai, ina ia faamalie ai le loto o le tagata e faalogologo i le upu a le Atua. Upu a le Afioga a le Atua, mai o lau upu e te tautala ai, faalogologo ai tagata, e le gata ina faaolaina ai oe, faaolaina ai foi au. Akeloa, malie lou loto i se mea e te tumau ai lava. Tasi lava lau faifeau na ou oo mai i 77 ou lauga ai, toa lua lava lea i le lotu a Taofi. Ona ua feoti le ulugalii sia sa ou lotu ai, a ma faifeau ai ma le matou aiga. Aua le na o tagata na ou lauga ou lotu ai. E omai lava tagata fai mai se o lau faifeau solo le moe ia alii. Ai ke iloa, o faamatalaga na fafau ai e le Atua se mea i lou loto ia ou alofa i lau auauna. Ou te alu o fai ai lou tama faaleagaga. Le a se mea e te faia? Talo i le Atua. Ke iloa i le taimi ina ua uma le ola a le faifeau lea. Aumai le faamanuiaga ia te au. Praise the Lord. Malie le loto o se tagata ia oe. O mea uma e maua e foai atu e le Atua ia oe. Praise the Lord. Lea foi la ua ou sau te galue i totonu o lenei galuega. ou te le vae, ou te le savea tu vaelua. Tasi lava lau faifeau, tasi le lotu ou te sau ou te lotu ai. Amen. Praise the Lord. Malie lou loto i se mea. E ke le koe foi, e ke le koe fukua ai, e ke le koe alu ese foi. Amen. Aua o lo o i le lagi lo tatou taui, o lo o i le lagi le taui o tatou i mea tatou te faia ma tatou galulue i galuega a le Atua. O mea na e faamanuia ai le Atua i ou aao ma Praise the Lord. O le Ekalesia e foai. Ekalesia e foai ma le loto malie. Praise the Lord. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. O le a tatou tulai faatasi mai luma. Le Atua lo matou Tama i lenei taeao, faafetai tele i lau upu. Faapena ona matou faalogologo ai i lenei taeao. Le Alii e, aveesea se mea o faaletonu, e le o malamalama i le tuvaina e lau auauna. Talo le Atua i lau afio faamalamalama faatupuina lou malosi, lo matou malosi ia te oe lo matou Tama. Ia i ai pea lou agalelei. Faamanuia i lau fanau i lenei taeao. Matou oo mai foi i lenei taeao, seia paia le afiafi le Alii e, matou toe faalogologo ia te oe lo matou Alii, a faapena ona e fetalai mai i o matou loto. Faamanuia i lau fanau i lenei taeao. Manuia le latou tapena atu mo lenei vaiaso le Alii e, ia mo aau muliau lau afio ia te i matou. Faamanuia oe le Atua i lau fanau i lenei taeao no lou suafa. Nei seia oo i le faavavau faavavau. Amene, amene.